Je incident o twi belai kheno borok rokni bwkhao udru mudru eba kheno proshno, kwbangma proshno khlailaiwi, kwbangma jobab rwlaiwi, podre pod wng tongmano twi kisa rwisai raisai sanani muchungwi ang tini live o phaikha. Obo khe bahai, miya aphuru je chini Madam Patal Kanya, bo chini khoroksa chini Tiprasa dophani khoroksa bukhuk. Bo bai bubagrani eba kheno Twidu o je ghotona wnglaimani, abono twi kisisa ang rwisai raisai sai nai. Oroni o chwng nukha je bubagra bai Patal Kanya, boni bisingo je a incident wngmani a ghotona ya, main kok hwnkhe no chini Tiprasa rokno, chini bukhuk Patal Kanya, agi bo belai kheno borok rokno phiyokna muchugo, salsa boni bwkha bahai tongmani, boni ideology rokno chwng bo joto support khlaikha. Hwnkhe boni loge o je followers tongnai rok, borok bo haino belai kheno yoknani muchukha. Chini ha-o belai kheno tong kesep, cha kesep, kwbangma politically, socially, kwbangma digino chwng suppression, depression wng tongmani abo joto Tiprasa rokni thani o joto abo kwtal kok ya. Aboni bagwi boni logi wngnai rok NRC belai kheno nango, tei Bangladeshi go back borokno rohorya khe chwng tabuk vote khlai bachalailiya, vote rwlailiya, vote boycott khlaikha. Bo hai khe podre pod khe bo kwbangma imang phunukha chini Tiprasa rokno. Aphuru o rang ri kwrwi NRC filing khlainai hwnwi Supreme Court o podre pod khe samani bai borok rok kwbangma no rubber scrap phalwi eba buini aro kamla thangwi podre pod khe rang rwlaimani kok. Main kok khe miya phani incident hwnkha khe no rang bo bai rang lenden wnglaimani kok se. Aroni o bo je silsawi chini bubagrano sakha. Bo sao je bubagra hwnkhe no thokainai, bo bubagra hwnkhe no chwng chini dophano belai kheno tamo hwnai thokai tongo. Borokno khibiwi salsa bo thangwi painai, aphuru o Tiprasa dopha tamo wngnai, podre pod khe bo kaisa kok samani. Abo belai kheno mwchangliya hai ma tongjago. Twmani hwnkhe no tini jora chwng nugo bubagra single puisa phano bo naiya kho. Borok boni je tongmani no, boni pocket ni rowi, anache kanache joto jagani nidi borok rokni thani o chwng bo bachaimani nugo. Rang simiya, bo thangwi naio, bo joto borokni dukho kosto no bo share khlai tongwi mani chwng nugo. Chwng mokol bwskango jeta kwthang jeta wng tongmani, abono to chwng abo tamo hwnai, abono to deny khai maya bwle. Tripura ha-o jotoni thani no mokol tongo, giyan ni mokol kaiha tongo, mokol kolnwi kaiha tongo. Giyan ni mokol bai mokol kolnwi bai jeta nukmani o, obono nukjago je bubagra bo belai kheno solid leader, bo unique leader wngya kha kheno bo hai raj bongsoni kaisa raja. Bo sao je bono Pradyot Kishore hwnwi bo mung khuwi bono hwno. Kubun dophani borok rok sai mwchango, chwng raja, chwng oro ha-o raja 1 bosor ya, 2 bosor ya, 500 bosor ni se kwbang chini oro ha-o raja rajotwo khlaiwi kwbangma juddo rogo jini phaimani. Bo even India ni independent wngphuru porjonto bo tamo hwnai independent bo kaisa raja ni rajotwo omo Tripura ha tong tongmani. Chwng obo hai khe chwng laibuma kwthang chwng nugo. Hwnkhe raja rokni bwsani bisingo tabuk bo hwnkhe no last raja. Bo jehetu tabuk bo sikla kho, bo last raja chwng chini bwkhao bo borok rokni thani gonotontro madhyome chwng Kanchan Prabha Devi jebo march khaio, aphuruni simi tabuk swk jora chwng gonotontro madhyome chwng voting system o chwng khlailai tongo thik no. Hai phano bo buini ha-o thangwi bo raja hwnwi, even chwng Prime Minister eba chini Amit Shah songni bwskango thangkha khe borok bo Maharaja hwnwi bono mani mani nugo. Tini swkang phuru thangwi bo London no thango. Bo khoroksa party ni represent khai thangya. Tiprasa ni khoroksa bubagra wngwi se bo represent khaio. Aro no chwng bujiwo je joto no even British Parliament no porjonto bo bwswk khlai bo honor ma, even pin silent khai kaisa kaisa kok no bo yapha khorojagwi support manwi phaio. Belai kheno chwng kwpal kha tini bono manwi. Bo je oroni o raja, mane raja ni bui manwi thung manwi thung chini bwkhani bo khoroksa raja, chini khachuksa raja. Chwng chini hani laibuma khlainani thang thani hwnkhe raja rokni itihas kwrwi kha hwnkhe nwng Patal Kanya, nwng je Tiprasa, nini bahai no laibuma kwrwi. Nwng achaima bo nini chehara Tiprasa, thwiphuru bo nini chehara Tiprasa kheno ma thwinai. Obono kwbwi. Aboni bagwi Bubagrano je omo hai khlai nwng saknangya khe wngmani abo Tiprasani wngwi belai kheno kolomko hwnwi chwng ma kha kao. Chwng nono leader hisabe manio, nono borom khlaio, nini talent no chwng honor khaio. Hai phano nwng tini yaphango chengwi phaimani twma, nwng tabuk tamo wngwi tongkha, nwng sak sak uansugwi nai naidi. Sabka saath sabka bikas, nwng sabka saath sabka bikas bahai khe wngjak tongkha ba? Nwng bo bahai khe cholo paltai borok jaga wngkha ba? Ang bahai no thangwi phaikha ble, aroni thangwi phaikha ble. Ang kaisa chikitsa sa udahoron rwano. BJP o Jonojati Morcha rokni kuno borokni value kwrwi thangnaini ADC election ni swkango aphuru jephuru chwng demand khlaikha, chwng ekok babe chwng lorai khainai, aphuru no BJP ni position kaham tongmani, aphuru chwng ekadaro chwng lorai khainai, chwng pabo paikhamung, aphuru borok podre pod khe chini aro kwbangma digi, chini Tiprasani kaham wngnai aya digi hai kheno borok kisa phano borok chwngno sound khainani rwya. Amo tei khe chwng BJP khlainai rok ADC o seat kom mano. Obo hai khlai khe borok. Hwnkhe aro bisingo bo tei kaisa chwng je kok samani kisa phano nangya, even deputy CM ni nangya. Mungsa kok nangya. Chini bisingo bo educated tong ble. Chini Doctor Atul Sir tongbai. Chini Babu Rampodo Sir tongbai. Buko mungsa kok sina jaya ble. Abar system boroni morcha ni bisingo ang no sawano. Mohila morcha hi kaya tongo, satta morcha bai pillar bai BJP hingo. Mohila morcha hi jata tongmani, ang ba aro jaga ni GS tong phaimani district ni. Aro jaga chwng twma nukha, tabok bo twma nai jeta system tong tongmani. Protita district ni kaisa single district o atta prosasonik je district tongo tongmani, aro jaga o no ta single kaisa omo bo se block ni president wngnani chini bwrwi rok joggo kwrwi, chini bwrwi rok khe aro mohila morcha ni kaisa president wngnani chukya deba. Tabokni jorao chwng nainai hwnkhe ang tabok bubar nar philwi nainai di. Chini bukung barani kaisa phano omoni, tamo nai, district ni president kwrwi. Ar state ni je jagao state ni GS tong tongmani kwthani bisingo not a single person borok chini bukung barano rwya. Jeta important post. Hwnkhe khe oro jagao nwng je tabok thangwi cholo paltai. Chwng cholo paltai khe 2018 o cholo paltai khlai paikha. Tabo nwng ba buini paijago se nwng ba thang tong ble. Project khlai rohojaknai nwng ba, central ni project khlai rohojak hwnwi ohongkar wngwi sai tongo. Amo Doctor Atul bo project khlai rohojakno. Tini bukung barano CM charwkno nangnai bo kok thaisa sama bai tini jora kok khlaijak. Bo khe chukya de, bo jukgoya de. Abono ang nono tini sanani muchungo, nono media ni bisingtwi ang nono sanani muchungo. Please, nwng khoroksa sikito bwrwi. Swbani bwkhak nwng bachai thangnai nwng je khorang tisai tongkha, nwng bono uansukwi naidi. Nwng omo hai khe bubagrano je omo hai deny khaimani, nwng sak sakni mwkhangno sak sak mwkhang sikilmani se. Buiba nono yapha tagwi mwnwi tongkha hai se, nono sikari swnamjagwi tongkha hai se. Nwng to podre pod oroni o naidi. Gaman, nini je ohongkar wngmani, ohongkar ni Rabon bole khoi wngo, poton wngo hwnjago. Ohongkar chwng sasro bo nugo, ohongkar kuno din Ishwar bo haino maaf khlaiya, ohongkar no Ishwar bo chajakya. Nwng je oroni chwng nini life, mane life ni kisa obono ang buino aro swngwi naimani, bobo hai ang bo politics eba kheno omo hai bwskango khe phaiwi dophani hwnwi hinmani, ang bo asole balokya khani bagwi nini life history no kisa swngwi naimani. Jephru nwng politics to nwng podre pod swlai kha, nwng swlai kha. Aro bisingo TSF puila swkang khlai gra kha. Aphuru bai no president manani bagwi, chini Upendra president tong tong phuru no aphuru bo walai ongkhor phai kho. TSF ni phuru bahai no horna chini aswk borom gwnang chwla rok, ogur hai rok, borok bai khe nwng, tamo hwnai kha pher laiwi chwla rok bai nwng tamo hwnai belai kheno omo khe kung chugwi borok bai torko bitorko khlai phai phu. Obo to jotono sai tong ble, nwng bono buchina nang ble. Hwnkhe tei kaisa laptop no twi bahai no nwng kok banglai rwkha phu, abo bo bui nono gift rwi rwjakmani. Kok banglaimano twiwi, bises khai kok banglaimano twiwi, kwbangma jagao nini laibumano bui kwbangma asai tongmani, nini ideology rokno bui support khai tong tongmani, nini omoti rok tabuk bui yak surwi tong tongmani, abo kaisa chini bwrwi rokni ekta, chini dophani ekta kolongko hai wng tongo. IPFT o bo thangkha, aro bo seat, bui khe seat kaisa mano, nwng khe duita seat bachai phaio kha pho. INPT o thango kha, president no sao kha pho, BK Hrangkhawl bai tei Jagadish, Da Jagadish bai walai lai kha pho. Boni prai hwnkhe no TPF hin phailaikha, aphuru chini ang bo sikha nini twma twma khlaikha. Ang belai kheno nono support khai, even ang nono twi kwbangma jaga ohongkar wngwi kok bo ma sakha. Yes, bo khoroksa chini dophani bagwi khorang tisakha. Chwng belai kheno nono hamjago. Belai kheno nono support khaimani. Borok rok nono bwrwi hamjagwi nini bode kono chajagwi hakhe phaiya bwle. Nini ideology dophano twi nini uansukmani. Bono twi se borok rok nono ohongkar wngmani. Tini nwng mwsano bwle kirio, singhoni bukhuk bwle yak rwo. Bubagrani se bara nwng ma tabuk ba bortomano phatani hani phai tongnai CM wng tongnai rok nono hamjagwi manai de. Ar nwng homai tamni mungsa se wngkha, nono bubagra kwbagwi kakha khe mwchangno, na o phatar hani Bangladesh rok nono kwbagwi kakha khe mwchangno. Nwng saya phano bubagra kwrwi khe nai bo khar thangnai hwno. Nini o dophani jwngjal rok boro jaga sogwi tong khe nwng bono sina nang bwle. Nwng hai educated borok rok se swk lang kwrwi tongkha hwnkhe uneducated borok rok, bigra wngwi tongnai rok, kwbangma rajniti chwng Congress ni, CPM ni pode bo khlaijakmani chwng nugwi tongkha. Jotono loge rwlaikha. Cholo paltai hai rok loge rwi government philnai bo chini borok no. Aphuru bo nwng nugwi tongo bwle. Kintu tabuk nwng je sao Bangladesh go back hwnwi ta borok bai thangwi sabka sath sabka bikas, development. Nijini achuk thai se kwrwi. Nwng thalai kainani naituk tongma hai. Nwng nukya deba? Daily no rape case khaijago, gang rape khaijago, thuthai butharjago. Chini borok rok ba poder bor khlai chini, tama nai chini borok rok kubun dopha bai drugs chanani phwrwngjak kha. Poder bor khlaijak kha, chini borok no sak nangya, chwla rok no sak nangya wngmani bagwi chini bwrwi rok no rape khaijago. Kwbangma ang nije bahai bwle commission o tongwi kwbangma evidence ang bo omo joma rw bwle. Kintu tabuk jora tei omo tama nai kwbangma chwla rok, Biswajit Debbarma, bo tei rok bwtharjak tongkha bwle, boro jaga, boro jaga omo kha bo. Boro jaga o chwng bichar ma kha bo sai nai le. Hwnkhe no obono sitwtwi de wng tongkha, na khe imang hai khe de wng tongkha. Abo belai khe uanama singsa bwle. Please nwng uansugwi nai nai di. Rajniti khlaimani bai tabukni se 1980 ni jorao, bwswk jora tei khe chini borok rok bobo hai wngwi tong. Tabukni update jorao, nwng jotoni yabui yabui no mobile tongo. Nini no naharwi Tiprasa dopha rok jotono belai kheno kha khangjago. Bahai khe bo kha siya bo siya omo hai wngwi tongwi kha. Nwng ses khlai nini mileage nono twi bikhe sikar tong tongkha. Nini leadership mileage, nini political mileage khe borok ses khlai tong tongkha. Bono kisa uansuk di. Please, nwng nini borok rokni gana phai di, nini honor manai. Tini chini bubagra bo haino. Jephru dopha, o dopha rokno siniya khlai bo, Congress rok khlai kha, president rok khlai kha. Buko, bo aphuru khakla norjago, bo niji sai tongo. Tabo dosramo jephru kok lai. Aphuruni gotona rok twi bo bwkha swmai tangwi je chini Tiprasani gana bacha phaikha, aphuru bo London o thangwi kok sanani boni kaisa, tamani sahos bo mankha, tei honor bo mankha. Nono bo omo hai kheno honor rwmani. Ang bwkha bwkha ang nije personal bo haino nono belai kheno, tamani asa o de hwnai belai honor khai tong tongmani. Please, nwng nai nai di, nwng uansuk nai nai di. Uphil di, uphilwi uansuk di, dophani hamari, dophani, tama hwnai, nono bwkha phurmani, abo se nini asirbad wngnai. Saichung muchung man bai khe nwng kunu din nwng kuchuk kamaya. Belai kuchuk kaui thang hwn khe, belai ohongkar wng khe, kwlai thang khe, bekrek ekdom tukra chawano. Please, nwng uansuk di, bubagrano omo hai khe homa rokno nwng omo khlai di, tei waisa phirogwi na di, obo belai kheno chaya, chini bukhuk nwng chini khachuksa, nwng phai di, chini bisingo nwng phai di, nini khorang teisa kotor kheno chirigwi manano, nwng ekta kok sao, bui hajarta nono proshno khaio. Tani omo hai wngwi tongnai ba. Phai di, chini bisingo phai di, dophano twi dol phai di. Tei bubagrano nwng je khlaimani, bono apologize khai di, nwng bono nakar sana khe belai kheno chanai. Hambai.